jud. Yay! Medyo kukwarta. Ningil na ko, oy. Ayo, ayo. Ayo. Kinsa man jud rin sigig ayo. Ayo, oy. Ay, ikaw man din na maring. Ako jud. Nag-unsa man ka diri? Kaya nalingin. Sudra ko maring be. O sige ali. Unsa may ato maring? Maningil ko nimo. Unsa may singlo nimo? Nalimot ka? Ano siya ka? Unsa ba? Ditsuhan na lang gud ko. Ug unsay tuyo nimo? Nalimot ka? Judith na? Asa na imong kisaad? Bayad. Sa amang ko nalimot. Wala pa ko ikabayad oy. Paabot pod. Sige na ko paabot. Sabot. Alitis. Ano sa mang kumbayad? Buka na lang nimo. Paabot hindi ko na daganan. Kay gamay ra ana. Gamay bitaw. Wonder nabayad. Panaabot akong daddy oy. Daddy ka ha? Ayaw pa nilabot. My life, my rules. My loves karon. Nuutang niyo bayad oy. Basin ganahan ka Estolfo. Ginalanggot ng hadlok man ka. Salamat na rin. Office na dyan imo now.